So, hello Mising réngam, appíng kumpasudung. Ngo Loikho Pogak bí, Pogak YouTube channel sopé. Nolu kaiké dupé sé laiyé, lai bari mon métung, odokké sé sin laiyé, odokké logote sé actually lai pitna métung ai, émpigéna sokké amo sé ajjoko solgam toma, dépila sé ajjoko aima pirigam nadung. Odokké ngolu jihetu moté sé dung, émpi dagém ngolu mane ukum tolok lai puli aru mírsí puli kídídém mane kotyangké matok gekuna sé ager dém gerna duna. Odokké sé sin local mírsí kapé díkdakbon, émpigéna dakpili ma yep jibegi ma mane. Émpé mane kotyapé ragap lukna madak, jate bím kotyapé bongku bomna. Odokké logote sé bun mírsí, bun mírsí sé sin baru ikabo, émpigén bí ayep mane har dé bíkké sin amo dé ajjoko solgam mana édém pila dung. Odokké logote sé mírsí kotyang dé, odokké longko pilíngna métung ai, édémpigéna baru bota dubo. Odokké ngolu jetia lédí omoi solo baru bím okol lekan dakji, place ko kanggen lebona. Odokké sé sin laiyé, odokké nolu sé video sém kanggen comment monang, lai puli kídí kapé iduji, odokké sé lai aiyopé mane aru optang komolo baru aipé dokan sin bo, odokké bala sin mírsí, odokké bala sin. Ngolu mane sé area paksi mane jitu laiyé, odokké donam mane jihetu kumorang aiyé, appílopé mane ager ongkoi argé mitung ai, odokké sé sin kumorang longko notangkopé baru píngna métung, odokké nota dém ngolu mane jihetu Dosora puja gado, odok bulum bilik kupé émna ngolu malík dém. Odokké logote sé doniang pittung ai. Doniang pitna mane donia dé mane sém pidung supak. Aiyopé mane sangkin tomang. Émpigén bí time lagi rakam dak ajjoko. Odokké sé sin kediam ko, ngo baru lenamé kediam sé. Kapé idun baru kangkítok, odokké sé sin laiyé dé, odokké sé sin laiyé, émpigéna sé sin. Sé tini jupak len métung, émpigéna amo dé aimana ngolu mane menjek har, menjek gubor dokké mane har bil mapa. Odokké sé jega sé mane actually beti system pé tukna métung, jitu mane mírsí puli kídídém lépamna, odokké sé, odokké sojina ísíng amí dé, odokké bí sin aipé mane aiyé medubo, odokké sé bonna. Katak nolu kaik dupé, odokké sé sin aiyé edubo. Jihetu ngoluké mane yigo bí, odokké ngoluk dada bí mane ekdom mane sé bari kídí sé mane aiyopé bonaina métungna, kintu ngoluk yigo bí híl gídobo, odokké bí amo supak tuge, amo tugena bí mane ongkolo leduji nolum ngo dekai bipé dé, nolu katok. Mane sé ngoluké jitu room gangko lampé dé na, odokké sé line paksi mane bí ongkoi mane lai puli mo len métubon. Rodi nolum ngo dekai bipé. Sé actually mane plywood kokki mane bí drain system pé bonaitung, éla atsi bitko dé na. Odokké sé katok lai pulim kap len mangap tuji. Sé line pak sé lai puli obon. Nolu katok, odokké ngolu mane marsangém sin letung dé, marsangém sin nolum dekai bipé. Actually sé rímkí sé mane among, odokké menjek har, odokké tala sé ako among. Dépé facility dok bigéna len métungna. Odokké nolu comment box bolo annang aiduji aimaji. Logote sé mane lai puli pittung ai, émpigén lai puli pitna sé mane asi dé poina ílí tala pido idung, émpina bí mane batseng kintoma. Odokké sé marsangé, marsang sin len métung. Logote sé sin bun mírsí amíngko, odokké sé sin, odokké sé appí sé marsangé. Odokké sé mane ngolu lai pulim pitna métung, sogé ké bupan sugena olon letung kuna. Odokké sé sin mírsí amíngé. Edong odak baru dé. Sé sin, odokké sé ké tu aipé edaga, émpigéna supak píngna dongabi tobo, sokkerem. Kaik dupé nolu, odokké baru video sém sogoko mapto rakbo, odokké aidu mílo sin nolu like, share, subscribe mobina upuna. Odokké sé sin ajongo dung, émpigéna kaik dung apun pun dung sé.